Ӕнӕкусгӕ цард нӕй, ацы ӕмбисонд зонгӕ у алкӕмӕн. Сӕрдыгон бонтӕ ралӕууыдысты, скъоладзаутӕ ацы афоныл бынтон цин фӕкӕнынц. Сӕ уӕгъд рӕстӕг раст ӕмӕ пайдаимӕ арвитыныл бирӕтӕ ахъуыды кӕнынц. Кировы районы Елхотты хъӕуы дыккӕгӕм скъолайы раздӕрау райдыдта кусын фӕллойадон бригадӕ. Ахӕм хъӕппӕрис разынд Кировы районы сӕргълӕууӕг Нӕкуысаты Барисмӕ. Ӕнӕуи та ацы хъуыддагыл фыццаг сдзырдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Зӕххы куыст кӕнын, уыимӕ ма сӕхи фаг ӕхца дӕр бакусын. Иу мӕй бӕрц скъоладзаутӕ бавзардзысты сӕ тыхтӕ аграрон куысты. Фылдӕр хабӕрттӕ базыдта ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ. Бакӕсӕм ын йе рмӕгмӕ. Быдыры фӕллой кӕнынмӕ цы сывӕллӕттӕ сты цӕттӕ. Елхоты дыккӕгӕм скъолайы ӕстӕм, фарӕстӕм ӕмӕ дӕсӕм кълӕсты ахуырдзауты гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр сты. Ныр сӕрдыгон улӕфӕн бонты сӕ чъыссӕйы ӕвӕрӕнтӕ фӕхъӕзныг кӕнын сӕ бон у хибарӕй. Хи хъарутӕй бакусын ӕмӕ ног ахуырадон азмӕ дӕхи бацӕттӕ кӕнын. Ахӕм хӕс йӕ размӕ вӕры алы скъоладзау дӕр. Елхотты дыккӕгӕм скъолайы раздӕрау быдыртӕм кусынмӕ ацы мӕй абалц кодта кусӕн къорд, уым та ис 30 скъоладзауы. Лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ, хотӕ ӕфсымӕртау, уыцы бригады чи схъомыл и, уыцы бригады чи куыста, абон дӕр ма хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕртау сты. Фидардӕр кодта райгуырӕн хъӕумӕ, райгуырӕн скъоламӕ, райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад, адӕмы хсӕн иу хатт мӕ зӕгъын хӕлардзинад тыдтой. Йӕ нос хорз рагыл хӕсгуыдад сымах дӕр ахӕм арфӕ уӕд. Пилотон проектмӕ гӕсгӕ скъоладзаутӕ архайдзысты хъӕууон хӕдзарады кооператив Дегустӕйы дыргъдӕтты. Ам лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ иумӕйы дӕргъы ӕмбырд кӕндзысты фӕткъуытӕ. Цыппар сахаты куыстӕн сын алы бон фиддзысты 400 сомы. Уымӕй уӕлдай ма районы куыстдӕттыны службӕ алы скъоладзауӕн бафиддзӕн 2235 сомы. Афтӕмӕй иу мӕймӕ сӕ мызды бӕрц уыдзӕн фарастӕй 10 000 сомы онг. Ахӕм хъуыддаг ӕцӕгӕйдӕр пайда кӕй у, ууыл дызӕрдыг ӕппындӕр ничи кӕны. Мы думаем, что Сӕрды ралӕудимӕ бирӕ скъоладзаутӕ сӕ фылдӕр рӕстӕг арвитынц компьютерты раз. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст ӕппындӕр нӕу. Фӕллойадон бригадты кусын хорз уымӕй у, ӕмӕ сывӕллон йӕхӕдӕг хи хъарутӕй бакусы ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Уыимӕ базонынц зӕххимӕ куыст дӕр. Уый та ныридӕгӕн ахсджиаг ӕмӕ пайда у. Сывӕллӕттӕ дӕр ӕй зонынц, кусын худинаг нӕу, ӕвзӕрдӕр у ӕгуыстӕй бадын. Ӕрӕджы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав бахаста хъӕппӕрис, цӕмӕй скъоладзаутӕ бацархайой хъӕууонхӕдзарадон къабазы. Эксперименты хуызы ныффидар кодтой проект. Йӕ фӕлгӕты хистӕркъласонтӕ цӕудзысты сӕрмагонд ахуырты. Пилотон проект сӕххӕст кӕнынмӕ равзӕрстой Кировы район. Ам скъоладзаутӕ проектмӕ гӕсгӕ хъуамӕ картоф, хъӕдындз, цӕхӕра ӕмӕ алыхуызон зайӕгойты куыст кӕной. Проекты архайджытӕ сты ӕхсӕзӕмӕй фарӕстӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Елхотты дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕн ацы хъуыддаг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Ӕз уарзын хӕдзары дӕр кусын, ам скъолайы дӕр бирӕ бакуыстон ӕмӕ быдыры кӕй бакусдзынӕн, уый мӕ зӕрдӕ тынг барухс кӕндзӕн. Быдыры кӕй бакусдзынӕн ӕхца, уым мӕхицӕн скъоламӕ балхӕндзынӕн тетрӕдтӕ. Мӕнӕ нӕ батыхсын кӕндзынӕн, фӕлӕ мӕхӕдӕг уыцы ӕхца бакусдзынӕн ӕмӕ уый сын, ӕвӕццӕгӕн, сӕ зӕрдӕ дӕр барухс кӕндзӕн. Проекты сӕйраг нысан у скъоладзаутӕн аграрон куыст бауарзын кӕнын. Уыдонӕн ӕрмӕст зонадон куыст фаг нӕу. Афтӕ хъуыды кӕнынц мадзаларазджытӕ. Зӕгъынц, зӕххимӕ архайын, халсарты садзын ӕмӕ тыллӕг ӕмбырд кӕнын хъуамӕ зона алчидӕр. Цавӕртӕ уыдзысты сывӕллӕтты ӕнтыстдзинӕдтӕ, уый сбӕрӕг кӕндзысты ацы мӕйы кӕрон. Пелиты Сабинӕ, Александр Левченко. Ахӕм хабӕрттӕ.